Ană ƀôn sang Jrai New Free kiăng tôm klôm glaĭ, anŭn mơ̆ng mơnit mông anai mơi hmâo bưp glaĭ ayŏng adơi kơmơi sui laih, anŭn mông anai kiăng ră ruai kơ tơlơi bruă ƀing tŭ mă bruă kơnuk Yuan. Laih dơ̆ng ñu pơrŭng sang anŏ mơ̆ ană. Laih dơ̆ng lu mơnuih mơkăn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui laih mă mơ̆ng thŭn 2001 dih. Laih truh anih, tui pô krư̆ hăng kâo lui mơ̆ kơ djai hĕ. Yua tơlơi anŭn yơh kơmơi dŏ anih anai lĕ anai ñu ngă abih bang bruă ñu ngă hơgŏm yơh ñu lĕ. Pơdjai hĕ đŭt yơh, samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh. Kăng ñu ngă anŭn lĕ kăng ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ tơlơi rai kơ ñu pô. Yua anŭn kâo tơña ih anai dêh. Ih ƀuh hơdră kơnuk kơna Yuan cộng sản anai lĕ sa mơneč anŭn yơh ñu dưi ngă. Rơngiao mơneč pơkŏn yua hơget ñu ƀu dưi ngă ôh. Ñu kiăng prai, kiăng ta lĕ hĭ, kiăng ta djai tui bơnai ta, ƀôdah lĕ tui kơ kơnuk djuai ta djai yua huĭ kơ ñu anŭn ñu pă đĕ ƀuh lĕ. Tui anŭn mơ̆n kơ bơni kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi tŭ lăng, laih anŭn bơni mơ̆n kơ ayŏng tơña, lĕ jing sa tơlơi hiam. Kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơlơi kơ kơnuk kơna ñu ngă hăng tơlơi anŭn lĕ ih ƀuh laih, črăn ñu ngă anŭn, pô hlơi ñu mă bruă kơ dŏng đĭ kơ kơnuk kơna tŭ juă ngă sat. Laih ƀiădah đa đa dŏ sang krư̆, đa đa dŏ sang mơnă, laih anŭn đa đuaĭ mơ̆ng čar tơpơngư ƀing ta, dŏ pơ čar Thái, đa čar Kur đa. Tơlơi anŭn lĕ ñu ngă lĕ, ih ƀuh laih jing ñu Yuan pơya ñu anŭn lĕ đánh tâm lý. Jing ñu taih, ta hăng tơlơi anŭn lĕ kiăng ta wing wang yang ngă, pơmĭn lu. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh ră anai, tui hrup hăng ayŏng Kơsơnon anai. Yua hơget tơlơi anŭn či truh. Ƀiădah anŭn ñu ƀu thâo ngă mơnơ̆ng hơget dơ̆ng tah. Ta dŏ mơ̆ng anai anŭn lĕ. Ƀiădah ñu ngă dưi mơ̆n samơ̆ ƀôdah anŭn, tơlơi dưi ñu ƀu hmâo 100% ôh. Hăng dŭm tơlơi kâo ƀuh anai lĕ ñu ƀu hmâo ngă ôh hăng tơlơi ñu rai mă trực tiếp. Ñu ngă kiăng kơ ta hưn. Tui anŭn yơh. Yua hăng tơlơi anŭn lĕ mơ̆ng anai lĕ ñu kiăng răm rai sang anŏ kah. Ih hmâo pơmĭn lu. Laih wơ̆t hăng tơlơi ayŏng ta pơkŏn pơkŏn pơkŏn. Tui kâo pô ăt pơsĕ mơ̆n. Tui hăng tơlơi ta ƀuh anŭn, păt glaĭ anŭn pô tơlơi ayŏng dŏ sang krư̆ kơ hrăm ih đưm đă ră hlâo dih. Laih anŭn tơl bơnai ñu djai pơ sang krư̆ sang mơnă. Tui ƀuh hơdră anŭn lĕ ñu ngă hrup anŭn kah ñu răm rai sang anŏ. Ƀiădah ñu kiăng pơluč lơbih kơ tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ih hmâo. Hmâo găn gao laih anŭn hmâo jing tơlơi jing ung jing mŏ. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu ngă hrup anŭn kah ih hmâo rŭng răng kiăng kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ih anŭn, huĭ kiaŏ tui hăng tơlơi kơ ƀing ih ngă. Tơlơi mơ̆n ñu taih kơ ƀing ih anŭn, taih anŭn mơ̆ng tơlơi pơmĭn. Laih anŭn taih mơ̆ng tơlơi mơak, laih anŭn kiăng ba tơlơi răm rai. Laih anŭn dơ̆ng ñu ngă hăng tơlơi anŭn yơh, jing ñu anŭn yơh ñu ngă kơ ƀing ih kiăng hrup hăng ayŏng Kơsơnon anai. Ƀiădah anŭn ñu nač kơ mă ai mă kơ ƀing ta hiăp tơlơi anai. Ñu kiăng mă krư̆, ñu kiăng mă pơdjai. Wơ̆t abih bang kơ ƀing ta pô lĕ ngă YouTube, ƀiădah ngă Facebook. Lĕ pơdah kơ bruă kơ ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ ñu ngă hrup anŭn kah, ih hmâo anŏ tơlơi rơngot hning, ih hmâo đih kơpol ƀai păn ƀiădah anŭn lŏm ta črăn. Ñu kiăng pơjưh hĭ tơlơi ñu ta pơdah đih tơlơi soh. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu ngă kiăng kơ ih păt glaĭ pơ čar Việt Nam. Anŭn yơh ih či tŭ tơlơi djai. Mơ̆ng kơ ih păt glaĭ pơ čar Việt Nam, bơnai ih arăng ngui mơ̆, djơ̆ mơ̆. Laih anŭn pô ih arăng pơdjai mơ̆. Ƀuh ñu lĕ đầu hàng abih bang. Anŭn Yuan pơya lĕ. Ñu lĕ anŭn chiến lược ñu anŭn lĕ. Chiến lược ñu. Laih anŭn pui mrŏk lĕ pui truh pơkha. Ñu kơ lĕ ñu tận gốc ñu lĕ. Tui anŭn mơ̆n, kâo bơni kơ ih hmâo tơña, mơnơ̆ng hơget ih tơña lĕ. Ok. Bơni ih lu, laih bơni abih bang met wa, ih ƀôn sang ih hmư̆ laih, tui tơdeh anai, tơlơi yet lĕ abih bang bruă, ta thâo laih, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơ̆ng rơnŭk hlâo, hơdră ñu ngă anŭn sa hơdră anŭn ñu hmâo. Tơdah ñu yua mơ̆ng tơlơi phao, ƀơi thŏng rơbŏk, anai lĕ ñu ƀu ngă anŭn ôh. Ră anai ñu mă đe dăng đe, Jrai dăng Jrai, Bahnar dăng Bahnar mơ̆ ñu ngă dăng ta pô. Anŭn ñu tơdah ñu nao ƀơi hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc tih ră tơña tơ ñu, ƀơi mơ̆ng ngă ôh ñu lĕ. Dăng Jrai ñu đe ngă đe. Pô kăn pô Jrai ñu mơ̆, ñu wai ñu ngă tơ ñu. Ƀu mơ̆ ñu mơ̆ ngă kơ ñu. Ƀơi cơ hội kơ ñu ngă ñu hiăp anŭn. Pơ kơ ih tơ ah, wơ̆t tơlơi ih ƀuh tơlơi kơ bruă kơnuk kơna Yuan tơlơi ñu ngă kơ ta tơ anŭn hiư̆m pă ih pơmĭn phương hướng ih kơ dih. Ană Jrai tơ mơ̆ ñu, ih pap brơi mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă lĕ ih kiăng tlă kơđi kơ ñu hă, ƀôdah kiăng mă ƀơ̆ng ñu hă, ƀôdah hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn. Tơ kâo pơmĭn kâo anai kâo ƀuh. Ta lĕ hrăm tơlơi juăt, hrăm tơlơi tơpă. Samơ̆ Ơi Adai lĕ ñu khua lĕ ñu čuh, lĕ čuh yơh. Klĕ ƀăng ƀar pô lĕ klĕ yơh. Anŭn bruă Ơi Adai nao anŭn. Mơ̆ng khi ta anŭn tuč anŭn. Samơ̆ tui hăng ta, ta mơ̆ tơlơi pap, ta hrăm tơlơi pap. Ta mơ̆ bruă anŭn, tơl nuč tih anŭn ñu lĕ lĕ. Mơ̆ng anŭn lĕ, ñu kơ tơlơi pap lâo lĕ, arăng thâo hluh. Mơ̆ng ñu khăng khăng tơ, ñu lĕ mơ̆ng anŭn krư̆ ƀăng Ơi Adai nao anŭn. Mơ̆ pô tui pap anŭn. Anŭn tơlơi arăng čang mơ̆n, arăng čang ngă, ngă tơlơi arăng. Ta khŏm khă pơđăm. Ta pap ta, arăng pap pap anŭn. Arăng ƀuh abih hơdră ñu ngă anŭn. Tơlơi pơhiăp ta anai, pơhiăp mă yang anai. Arăng mơ̆ ƀăng khŏng, ƀăng mă, arăng djă yơr abih. Anŭn, mơ̆ ƀôn đet hĕ ƀôn arăng theo dõi Yuan. Tơlơi soh Yuan ngă, ta čreh ƀe, anăp ta. Tơlơi plư plač ta. Tơm tui hăng kâo pơmĭn anai. Đưm đă ră hlâo kâo hmư̆ tơlơi jơnum, laih anŭn kâo ĕp ƀăng phim ăt sĕ mơ̆n. Ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ, yang sat plư Adam pơđăp ôh. Plư Eo. Eo anai yơh plư Adam dưi lĕ hĭ tơ. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai hil. Hil tơlơi, hil tơ Adam anai pơh đuaĭ yơh. Ta anai ăt sĕ mơ̆n. Ñu pơplư ta pơđăm tơ, ñu plư mơ̆ng anai. Plư anăp plơi ƀôn sang ta plư. Ta čang hmư̆ ôh, tơdah ta hmư̆ ta lĕ yơh. Ñu čang lĕ ai ñu yơh ñu. Ta bruă ta ngă lĕ khŏm ngă, nao lĕ khŏm nao yơh. Yang ê tơ ŭt khŏm găn, ê tơ găn khŏm găn, ê kiaŏ kŏ khŏm lui mơ̆n. Tui anŭn yơh. Nao ta tui duah Ơi Adai duah yơh. Ƀu dưi lĕ, đưm đă ră hlâo Adam lĕ kơ Eo. Anai Adam anai ƀu lĕ, kâo ăt sĕ mơ̆n, kâo pơhiăp jing kơ ăt sĕ mơ̆n. Tơlơi kâo tui duah anŭn duah yơh. Ngă lĕ ngă yơh. Tơdah lĕ kâo ƀu thâo ƀơi lŏn ala tơmơ̆ tui anŭn arăng pơdjai ƀing khul, ƀing tơpul, ƀing đaŏ anŭn. Kâo jing kâo đač jing. Tơ kâo hrăm lĕ ƀing kâo pô mluk, pô mục sư Ơi Adai ƀu ruah ôh. Tơ kâo ruah kâo hrăm anai yơh, brơi mơtiah, brơi mơthưr. Kâo ƀu tui ngă ôh, samơ̆ Ơi Adai tui ngă. Mơ̆ng anŭn kâo mơtiah abih. Tơdah lĕ, gih kơdih, tơdah arăng eo êmuh ăt mơsĕ mơ̆n, kâo ăt đač jing anŭn mơ̆n. Anŭn arăng tăt tơlơi ta čang ta hyu ta duah, čang hmâo tơlơi rơngiă, čang hmâo tơlơi mơak. Yua ta hrăm lĕ čang pơrai, čang tơlơi pơrai amĭ ama. Yuan ư lĕ anŭn ta čere, đoàn kết phá rối an ninh anŭn. Chống nhà nước anŭn. Đaŏ Mi, đaŏ Pháp, đaŏ Prang, anai lĕ kơ ta anŭn. Tơma ta đaŏ Ơi Adai mơnuih pơ lŏn ala hơdip tơnăn sui laih. Tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta lĕ Yuan tơlơi plư lĕ ñu yang sat ñu. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ Adam ƀu lĕ anŭn, ta ƀu dŏ hlŭn ôh. Ta anai ăt sĕ mơ̆n tơdah ta lĕ hlâo, lĕ ƀut anŭn, lĕ ƀut Yuan, lĕ ƀut ta ngă hlŭn anai. Mơ̆ng anai čang rơmang lĕ Ơi Adai brơi mơkra tơlơi tơm tơm ta pơmang lŏn ala tơdih, pô yôm pô anih anai. Abih bang met wa ƀing sa čô kâo, ta dŏ lŏn ala arăng, pơk sang arăng. Rơngot mơ̆n ta dŏ lŏn ala arăng. Ta dŏ đôč, ră anai ta kơdăp đôč. Ta mơčư̆ đôč. Ta kơnang arăng đôč. Ta čang Ơi Adai trŭn khŏl, čang pran kra, mơ̆ng anai ƀơi lŏn tơm tơm dih. Tơlơi anŭn, pơrai prơh mơheh, tơlơi ñu plač ƀlŏr anŭn, kơnơ̆ng Ơi Adai yơh, mơkra ñu, mơ̆ng anai pơ anăp. Ta ƀu thâo, ta anăp mơnuih ƀing tui dih. Ƀing arăng ƀu dih gơ̆, kơnơ̆ng anăp lu, ƀing gơ̆, arăng lŏn ala, djă kơ pin lŏn ala anai. Pơphat kơ dih. Pran anŭn kâo ƀuh kâo thâo. Pran anŭn kâo mơtiah kâo thâo. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih lu ƀuôn sang, mơ̆ng anai ƀuh laih, tui mơ̆ ču anai ră ruai hăng tơlơi găl laih, hăng bruă tơlơi khăp. Kơ bruă hăng tơlơi krŭ ñu khŏm hmâo hơdră anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi ôh yua sang krư̆ ană ƀuôn sang Dêga ta hmâo sang krư̆ ôh. Ta yua hăng jao kơ bruă tơlơi tŭm bruă ñu ngă ñu čơpŏk bruă anŭn. Tơ anŭn dơ̆, kâo tơña ih dơ̆ng kơ tơlơi bruă, ih ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆n, tui tơ mơ̆ ču. Lu kơ lĕ hăng Yuan plư sel đôč yơh, hơdră Yuan ngă. Yua anŭn tui ih ƀuh hrơi anai, ih lĕ kâo dŏ hil, dŭng pham ta pơkŏn tơlơi rơngai hil lĕ ñu pă ñu ngă mơak hil ih pap mơ̆n hă. Ƀing ană ƀuôn sang ta ñu ngă prai ană sang kơ plơi pla ta. Tui kâo pô, tơdah ñu thâo plih lĕ, sĭt nik mơ̆n ta thâo pap brơi mơ̆n. Tơdah ñu ngă lĕ sa, lĕ anŭn dua klâo črăn. Či ñu ƀu thâo wih ôh kơ tơlơi, blŏk lĕ ôh tơlơi soh kơ ñu ngă. Samơ̆ sĭt nik mơ̆n. Ơi Adai ñu ta ñu ăt hil mơ̆n. Rơmơi ih ƀuh lĕ pơ čar Mi ră anai. Yua kơ lu mơta črăn. Yua dah hmâo mơ̆n ană mơnuih ta lĕ anŭn lĕ pô ană mơnuih pơkŏn čuh. Samơ̆ kiaŏ tui hơdră lĕ dah lĕ ană mơnuih ñu čuh anŭn lĕ ƀơ̆ng mă ƀiă lĕ anŭn ană mơnuih ăt tui pơdjai mơ̆n. Samơ̆ kiaŏ tui hơdră anŭn tơlơi Mi lĕ France. Anŭn hơdră ñu lĕ anai. Ơi Adai ñu kiăng pơrai lĕ. Anŭn mơ̆n tơlơi anŭn lĕ ñu ta či ƀuh. Samơ̆ ƀu hmâo phara kơ ta pơ anăp tih. Tơdah lĕ anŭn tơlơi ta hmâo tơlơi tui kơ ta pô, tơlơi git gai kơ ta pô, ƀiădah anŭn lĕ ñu ƀrưh rơgao hăng tơlơi nua ta lĕ anai. Anŭn mơ̆n ñu či tŭ mă kơ tơlơi phat kơđi. Ƀiădah đah kơmơi tŏ, đah kơi tŏ, kiaŏ tui hơdră kơ tơlơi soh ñu ngă. Ñu khŏm tŭ mă kơ tơlơi phiăn ñu ngă. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng ră brơi kơ ih. Yua anai ayŏng adơi ah, abih bang bruă, ih ƀuh laih, mơi mă bruă ră anai mơđung tơlơi asăp, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀuôn sang, ƀu hmâo hil pô hlơi ôh. Wơ̆t sang anŏ kơ mơi wơ̆t ñu soh, ƀôdah tơlơi ñu hmư̆ hưt arăng, mơi pap abih bang. Samơ̆ mrô sa ră anai kơ mơi mơđung đi anai lĕ, tơlơi rŏh ta lĕ ƀing ană ƀuôn sang Dêga ta hơčâo Yuan đôč. Pơkŏn Mi kăn Prăng mơ̆ hơčâo Yuan. Yua anŭn mơi dŏ mơđung grăp hrơi mông mơi thâo ană ƀuôn sang ƀing ngă bruă kơ ană Yuan ñu hil kơ mơi. Samơ̆ kơ mơi ră anai hmâo hil kơ ñu ôh. Yua hơget hmâo hil kơ ñu lĕ. Tơlơi soh hơget bruă ñu ngă ƀu tơlơi soh ta ôh. Tơm bruă kơ ñu ngă ñu sa pŏk mơi yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rơngai, tơlơi tơm ak. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn arăng či tlah kơđi. Laih dơ̆ng mơ̆ bruă Dêga, laih arăng tơña, tui ñu. Ană ñu ngă, ơi yă ñu ngă soh. Leh tơ arăng mă, Yuan iâu lĕ lĕ. Arăng tơña, ih ama hlơi ih, hlơi ană biă ih, hlơi amĭ ama ih. Arăng tơña, mơ̆ng anŭn ta thâo yơh. Pô anai ama ñu ngă bruă cộng sản anai. Pô anai ñu pơrai ayŏng adơi anai. Tơm mơ̆ng anŭn lĕ ană biă ñu pô ngă kơ ñu. Pơ ƀing ngă pơrai sang anŏ ƀing tơpul krŭ anai lĕ anŭn. Ñu ƀun đơi năm đơi năm yơh. Arăng ƀu thâo yua kơ ñu, lĕ ñu kơnơ̆ng ngă bruă ngă hlŭn. Ƀu dưi ngă bruă djă bruă kơ Dega ôh. Tơ anŭn mơi mơtah, čun tơ anŭn mơi wa anai hlŏm jih mông bơni abih bang mơi wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih hmư̆, hlâo čô ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yit lê, tơdah ƀing ih hmư̆ kơmơi ră lê, ka ƀu tŭm, lĕ ka ƀu djăp ôh, rơkâo ih ƀing lŏn gŭ. Leh dơ̆ng ƀing ih brơi kah pơră lu mơnuih thâo, čơrê.